Къэбэрдей-Балъкъэрым и япэ президент, политик ӏущ, къэрал лэжьакӏуэ щэджащэ, Урысей Федерацэм и Федеральнэ Зэхуэсым Федерацэмкӏэ и Советым и унафэщӏым и къуэдзэ. Ди республикэр къызэрызэрагъэпэщрэ цӏыху пэрыт диӏахэм, ӏэужь мыкӏуэдыж, цӏыхугъэ лъагэ къэзыгъэнахэм ящыщщ Кӏуэкӏуэ Валерэ. Нобэ псэужатэмэ илъэс ищӏ ирикъуну арат а лӏы ахъырзэманыр. И гъащӏэр мащӏэми, ар зи гуащӏэр ину псэуа цӏыхущ. Нобэ зи гугъу тщӏы Кӏуэкӏуэ Валери цӏыху ӏущт, цӏыху губзыгъэт, щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлът, лэжьэкӏэ ищӏэт, цӏыху хэтыкӏэ ищӏэт. Илъэсищэм зэ къигъэщӏура апхуэдэ цӏыху. Ауэ дэ дехъулӏащ жыпӏэ хъуну, Мэлбахъуэри абы нэхърэ мынэхъыфӏу щытмэ, мынэхъыкӏэу ари апхуэдэу унафэщӏу диӏа, къыкӏэлъыкӏуэу мис Валерий Мухамедович цӏыхум ӏэӏэткӏэ хахщ аби республикэр нэхъ лъэщ зэрищӏыным, нэхъыфӏ зэрищӏыным яужь иту илъэс пщыкӏуплӏкӏэ лэжьа. Мащӏэ хьэмэ куэд илъэс пщыкӏуплӏыр. Ар пэжым хуейуэ щытмэ, зы лъэныкъуэкӏи куэдщ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи зы тӏэкӏущ. Ауэдэ цӏыху абы иужькӏэ къызэрымыувыжар къэплъытэу щытмэ, мащӏэщ. Ауэ а илъэс пщыкӏуплӏым къриубыдэу абы куэд хузэфӏэкӏа. Кӏуэкӏуэ Валерэ и сабиигъуэр, и щӏалэгъуэр зэман гугъум хиубыдат. Ар 1131 гъэм жэпуэгъуэм и пщыкӏуийм Тырныауз къалэм къыщалъхуащ. Курыт еджапӏэр къиуха нэужь, абы агроном ӏэщӏагъэмкӏэ щӏэныгъэ нэхъыщхьэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щызрегъэгъуэт. И лэжьыгъэ ӏэнатӏэм ар щыпэрыувар Бахъсэн районым щызэхэта Трудовой горец колхозырт. Кӏуэкӏуэ Валерэ мэкъумэш хозяйствэм и экономикэмкӏэ Союзпсо щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и аспирантурэр Москва къыщеухри, ар лэжьакӏуэ ирагъэблагъэ, КъБАССР-м мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министерствэм и къудамэм и унафэщӏу, иужькӏэ Лэсчэн совхозым и директор ящӏ. Хьэлэмэтракъэ, Кӏуэкӏуэр дапщэщи нэсу щыгъуазэт и нэӏэ щӏэт ӏэнатӏэм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ псоми, зи мыхьэнэр нэхъ инхэми нэхъ цӏыкӏухэми. 1742 гъэм щыщӏэдзауэ илъэсибгъукӏэ Кӏуэкӏуэ Валерэ Аруан щӏыналъэм и ӏэтащхьэу лэжьащ. А лъэхъэнэм наӏуэ къэхъуащ ӏэщӏагъэлӏым хэлъ зэфӏэкӏ лъагэр, ӏуэху зехьэкӏэ пэрытыр. Унафэщӏ щыпкъэм, лэжьыгъэм и къызэгъэпэщакӏуэ ӏэкӏуэлъакӏуэм и нэӏэм щӏэт районыр щӏэх дыдэу республикэм и экономикэм хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏ щӏыналъэ ищӏащ. Дынэхъ щӏалэу дэ иджыри еджэн къэдуха къудейуэ, Валерий Мухамедович директор совхозу лэжьауэ, секретарь райком хъуауэ абдей сыщрихьэлӏа сэ. Абы и хъыбар къекӏуэкӏхэр гъэщӏэгъуэнт. Зэрыжаӏэжымкӏэ, зэ губгъуэм хэту езыр директор совхозу здэкӏуэм зы трактор гуэр, абы псы къыщӏэлъадэщ губгъуэми, тракторым нартыху ишу хэнауэ хэтти, абы пылъ прицепым, зэрыжаӏэжымкӏэ, Валерий Мухамедович блэкӏыпӏэ иӏэтэкъым, абы тракторым гъуэгу зытетым дей къэувыӏэщ, абы бгъэдыхьэри, трактористым а прицеп пыщӏар фаркоп илъыр кърихщ, езы и ӏэкӏэ иӏуэнтӏэкӏщ ари, гъущапӏэмкӏэ тракторыр ятӏэм хэкӏщ аби, къэуври, пищӏэжри, прицепыр хишауэ щыта нартыху зэрылъыр. Ар механизаторым ягъэхъыбарыжу, цӏыхум ягъэхъыбарыжу апхуэдэ хъыбархэр къекӏуэкӏыу, цӏыху къызэрыгуэкӏщ, ауэ лэжьакӏуэшхуэщ. Жэщ махуэ иӏым, тхьэмахуэ щэбэт иӏым, цӏыху ткӏийщ, щыткӏиипхъэм, ауэ щыщабапхъэм цӏыху гущӏэгъулыщ, цӏыху. щабэщ жаӏэу мис апхуэдэ хъыбар иӏэу секретарь тхуэхъуауэ щытащ ар щӏалэ дыдэу. Сэ сигу къэзгъэкӏыжыну япэ дыдэ сыщрихьэлӏауэ щытар къэралым Германием дзэм къулыкъу илъэситӏкӏэ хуэсщӏу илъэс дэкӏри кандидат в члены партии КПСС-м сыхагъэхьауэ щыта. Сыкъэкӏуэжщ къуажэми куэд дэмыкӏыу член партиеу сыхагъэхьэри, партийнэ билетыр Валерий Мухамедович къызитыжауэ щыта Нарткъалэ Мурованскэ райком партым. Къызжиӏа псалъэхэри си гум къинауэ итщ. Дотий, къэралым дзэм къулыкъу хуэпщӏу дзыхь къыщыпхуащӏакӏэ, партымикӏ ди ӏуэхухэри лъагэу зэрыӏэтын ӏуэхум яужь ит, Тхьэм уи мурадхэр къуигъэхъулӏэ, жери. Япэу дызэрызэхуэзар ауэдэу щыта. Иужькӏэ ди къуажэм, Арщыдан къуажэр нэхъ ин дыдэти, Лениным и цӏэкӏэ зэхэт колхозым собранэ хъумикӏ, лэжьыгъэхэм кӏэлъыплъыну накӏуэмикӏ сэ куэдрэ срихьэлӏа. Ди къуажэ унафэщӏхэм и мызакъуэу бригадэу тху дыхъути, бригадирхэри ицӏыхут. Абы нэмыщӏкӏэ Бригадэхэри звеноуэ гуэшауэ щыта совет зэманми. Ахэр ицӏыхут абыхэм лэжьыгъэр нэхъыфӏ хъун щхьэкӏэ сыт хэфлъагъуэр жиӏэу ечэнджэщт, къыжраӏэхэм едаӏуэт икӏи зэхихт, иужькӏи абыхэм жаӏам купщӏэ зыхэлъыр къыхэщу и унафэхэм дэплъагъуу щыта. Валерий Мухамедович секретарь обком хъуауэ, мис абы щыгъуэ щӏэрыщӏэу дызрихьэлӏэжа. Секретарь обком мэкъумэш ӏуэхумкӏэ ди республикэм и нэхъыщхьэ дыдэу арат зэрыжыпӏэнур. Лэжьыгъэшхуэ абы щыгъуэми зрихьа. Жыджэрт, жьы щӏэтт, итӏанэ бетэмалу ӏуэхуи къипхъуатэт. Езыр Акъыл жэр жыхуаӏэм хуэдэу сэ абы щыгъуэм и ныбжьым теухуауэ куэдым гу лъитэт. Лэжьыгъэм теухуауэ щӏэуэ хэпщэ хъунухэр псалъэм щхьэкӏэ абы щыгъуэм къежьауэ щыӏэхэт, рациекӏэ зэпсалъэхэу. Губгъуэм дэн дей итми, щӏэх-щӏэхыу зыдэлэжьэн щхьэкӏэ, ауэдэ ар хипщэт гъащӏэм. Диспетчерскэ жаӏэу щэ къуажэ къэскӏэ цӏэ яӏэу абыхэм Епсалъэти, дауэдиз губгъуэм ӏуахами, дауэдиз хасами, дауэдиз лэжьыгъэм сыт хуэдэ мыхъумыщӏэ хэлъми, дэнкӏэ трактор гъэкӏуэн хуейми, сыт къутами, сыт щӏыжын хуейми, хуабжьу жыджэру ар иригъэкӏуэкӏыу щыта. Зэман гъуэжькурийр, а хьэлэкъбэлыкъыр зызыхъуэжын бгъущӏ гъэхэр къэхъури, мис абы и курыкупсэм хэтын хуей хъуа. А зэманыр нэхъ гугъу дыдэу щыта Урысейм. Е ахъшэ щымыӏэу, е зы унафэ пыухыкӏа гуэр ищхьэмкӏэ къикӏыу щымыӏэу, мыдкӏи цӏыхур зэрызехьэу, хэт дыгуэкӏынущ жаӏэу, хэт дыгухьэнущ жаӏэу, хэт дыфӏщ жаӏэу, хэт дыӏейщ жаӏэу, хэт жиӏэри унафэу. Ауэдэ зэманым теувэщ аби нэхъыфӏ жыхуэтӏэри, нэхъ мынэхъыфӏ жыхуэтӏэри, нэхъ губзыгъэри, мыгубзыгъащэри псори зыгуригъаӏуэу, псори республикэм зэрыхуигъэлэжьэным иужь иту щыта, сэ абдеж сыбгъэдэта. А дызэгуэкӏынути, жаӏэу зы гуп щызэрызехьам. Махуи, махуитӏи, махуищи дэкӏауэ зыхэтщ мохэр, дреджэр. Правительствэм хэтхэр псорикӏ главахэр, район главахэр. Иджы дыщысщ, езыбы зы полковник гуэр бгъэдэсщ. Сынывэчэнджэщыну фыкъезджауэращ, жиӏа. Мыбы мы щӏалэ къызбгъэдэсым жиӏэра, мы сэ си гъусэ щӏалэ гупыр хуит дыщӏ, дыхэутӏыпщхьэ мыбыи сыхьэт ныкъуэм къабзэ тщӏынщ. Лӏо сщӏэнур, къызжефӏэ дэ фи чэнджэщ. Зырызыхыурэ дыкъигъэтэджрэ къыдоупщӏа. Арати, мо тхьэмахуэм нэсауэ лэжьыгъи дымыщӏу, зыри дымыщӏу, моуэр зыхэту республикэр зэрызехьэу тщӏэнур дымыщӏу мис ауэдэу зыхэтти. Къэтэджауэ илъэпкъам зылӏ фӏэкӏа къэмынэу, утӏыпщ мыхэр. Куэдщ, бзыкӏэ гуэр иӏэн хуей. Зылӏ къытхэкӏауэрат, хьэуэ, бутӏыпщ хъунукъым, хэбгъэхьэ хъунукъым, жери. Арати, хъунщ, дэ берычэт бесын. Фызэхэсхащ, фыкӏуэ щхьэж и ӏэнатӏэ феувэлӏэж. Сэращ мыбы унафэ къэзыщтэн хуейри, сегупсысынщ сэ а ӏуэхум, жери. Иутӏыпщарэ имыутӏыпщарэ уэ плъэгъуащ, сэ слъэгъуащ, иутӏыпщакъым. Абы сыт къикӏыр? Анэдэлъху акъыл. Ар иутӏыпщамэ? Хэт яукӏынт, хэт уӏэгъэ ящӏынт, Къэбэрдей-Балъкъэрыр дызэрызехьэу нобэ къыздэсым Алыхьым ещӏэ дэ дызыхуэкӏуэнур. Ауэ мис абы и губзыгъагъэм, и анэдэлъху акъылым Къэбэрдей-Балъкъэрыр дыкъригъэлауэ щыта. Валерий Мухамедович и фэм куэд дэкӏа абы щыгъуэ. И гъащӏэм и узыншагъэм щыщ куэд а зэманым ихьауэ къысщохъу. Валерий Мухамедович ауэдизкӏэ, ауэдиз жэщымрэ махуэмрэ, ауэдиз гупсысэмрэ гузэвэгъуэмрэ зыпэшэчынымрэ абы къаруушхуи узыншагъэшхуи ихьырт. Мо зэман япэ итам зыхуихьэса мыхъумыщӏагъэ куэдыр сэтей къэхъуат, итӏанэ лъэпкъ ӏуэхухэр дакъузурэ дэ зэрытщӏэжыр совет властым, коммунист ӏуэхум абы щыгъуэм лъэпкъ ӏуэхухэр зи дакъузурэ екӏуэкӏар зэуэ зыкъиукъуэдийри, мо зэуэ ауэдизкӏэ хуит къэхъуа цӏыхум хуитыныгъэм куэд игъэжэкъуа, куэд абы утыкум къригъэхьа. Псом хуэмыдэу сэ къысщохъу Валерий Мухамедович а зэманым цӏыхум хуабжьу зэрыпщӏэкӏуэтэнкӏэ, къазэрыгурыӏуэнкӏэ лэжьыгъэ куэд иригъэкӏуэкӏауэ. Цӏыхум яхыхьу, цӏыхум ябгъэдыхьу, дэни кӏуэу, хасэхэм кӏуэу, нэхъыжьхэр зыхуишэси ечэнджэщу, Темборэ Кубатич, Мальбахов сымэ хэту, нэгъуэщӏ республикэм куэд зылъэгъуа, зылэжьа, ди къекӏуэкӏыкӏар зыщӏэхэм, мис абыхэм я чэнджэщкӏэрэ, Жыжьэ зэрыплъэм, и лъэпкъыр фӏыуэ зэрилъагъумкӏэ ихъумэфа. Абы щыгъуэм хэта куэд иужькӏэ. Сыту фӏыуэ абы щыгъуэ ар лъыгъажэ къэмыхъуу, ди тхьэмадэм сыту зышыӏэныгъэшхуэрэ тэмакъкӏыхьагъэшхуэрэ хилъхьат жаӏэу жызыӏэжахэри щыӏэщ. Япэм узэӏэбэкӏыжмэ, лэжьыгъэр Къэбэрдей-Балъкъэрым нэхъыбэу зытеухуауэ щытар мэкъумэш лэжьыгъэщ. Ауэ Валерий Мухамедович и пщэ къыщыдэхуам республикэр зэрихьэну, абы щыгъуэ колхоз къутэжу, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу иухыу ӏуэхур щыта. Абы щыгъуэ ӏейуэ игу къеуэу, и жагъуэ хъуу, ауэдэ илъэс бжыгъэкӏэ екӏуэкӏа коллективный хозяйствэр зэрыщэщэжыр. Ар щэщэжым абы и пӏэкӏэ Къэхъунур сыт, зэрыхъунур дауэ, мы щӏыр зезыхьэнур хэт, ӏэщ зезыхуэнур хэт жоуэ ӏэджэми егупсысу щыта. Ну сыт пщӏэн, къэралым ауэдэ унафэ щилъкӏэ бгъэзэщӏэн хуейти, хуэмурэ, ауэ Урысейм куэд ӏей хэлъадэри щӏы яугуэшыжауэ щыта. Абы щыгъуэ пыухыкӏауэ илъэс бжанэкӏэ щӏым демыӏусэну, щӏымыр дымыгуэшыжыну унафэ къищтауэ щытат. Нобэми дытетщ абы. Щӏыр къэралым ищӏ, Къэбэрдей-Балъкъэрым ищӏ. Телэжьыхьым хэт арендэ жи, хэт нэгъуэщӏ зыгуэру, хэт коллективный сельхозпредприятие жыпӏэми, щӏыр къэралым къытхуэна. Кӏуэкӏуэм цӏыхугъэшхуэ хэлът, адыгагъэ зэрихьэрт, къызыхэкӏа лъэпкъым и щэныр, хабзэр, нэмысыр иӏыгът, цӏыху къызэрыгуэкӏхэми къэрал къулыкъущӏэхэми зэхуэдэу яхуэнабдзэгубдзаплъэт. Къыдэлэжьахэм ягу къызэрагъэкӏыжымкӏэ, хьэщӏэхэм папщӏэ хъуэхъу щыжиӏэкӏэ, абы сыт щыгъуи къыхигъэщырт ди республикэм щӏыдагъэ къыщыщӏамыхми, ракетэхэр щамыухуэми, абы Фӏыгъуэу щыӏэм я нэхъыщхьэ адыгэ хабзэр зэрилъыр. Кӏуэкӏуэм къилъытэрт ар мамырыгъэмрэ зэгурыӏуэныгъэмрэ пщӏэ нэмысымрэ ятещӏыхьа цӏыхубэ щӏэныгъэ кууэ. Итӏанэ, мыпхуэдэу нобэ илъэс пщӏей щрикъуахуэм дигу къыщыдгъэкӏыжкӏэ, жыдмыӏэу хъуну къыщӏэкӏынкъым абы цӏыхугъэшхуэ зэрыхэлъар. Цӏыхугъэшхуэ хэлъа. И псэр ӏуигъэшхынут цӏыхум щхьэкӏэ, ауэдизкӏэ фӏыуэ илъагъут цӏыхури. Алыхьым и зы мазэ къэмынэу Цӏыхухэр къригъэблагъэт, цӏыхур къакӏуэт икӏи ядэӏэпыкъут. Къэралым ауэдэу мылъку бгъэдэлътэкъым, республикэм ауэдэу мылъку щыӏэтэкъыми, нэхъ зыхузэфӏэкӏ бизнесменхэм епсалъэти, ягъэ кӏынкъым, фэри фылӏэжыну, псапэ хъунщ, жиӏэми, нэгъуэщӏ зыгуэру жиӏэми, ятрикъузэми, а тхьэмыщкӏэхэм ядигъэӏэпыкъут. Хэт мафӏэсым хэхуа, хэт нэгъуэщӏ зыгуэр, хэт и унэр къоуэ. Зыри щӏэкӏыжакъым абы и дей дэӏэпыкъунагъ гуэр имылъагъуу. Сэ срихьэлӏа мыуэдэ ӏуэху. Прием по личным вопросам жери иригъэкӏуэкӏыу щытащ абы. Ар е щэбэтым, е бэзэр махуэм тригъахуэт. Сэри къалэм сыщыӏэти, къызэрызэджэнур сщӏэт, къалэм дэс зыгуэр а приемым щыӏауэ, сэ зы унафэ гуэр къысхуищӏыжын хуейуи. Зы махуэ гуэр сраджэ, къоджэ жари, сыщӏохьэри, щхьэгъубжэмкӏэ дэплъу тутын ефэу щысти, значит, настроение щӏагъуэ иӏэкъым. Щӏэт ар жи. Арати, къэтӏыс мыдэ, Бердов, жери, сэ нобэ приемым зы цӏыхубз щыӏащ си дей. Хабзэкӏэ къезэгъкъым, сэри схузэфӏэкӏынукъым, уэри пхузэфӏэкӏынукъым, ауэ дыдэмыӏэпыкъууи хъунукъым. Апхуэдизкӏэ а цӏыхум дыдэмыӏэпыкъуу мыхъуну абы къызбгъэдилъхьа ӏуэхур зыгуэр хуэдмыщӏэмэ, сэри зыри сриуасэкъым, уэри къалэм узэритхьэмадэу зыри уриуасэкъым, жери дыдигъэӏэпыкъуауэ щыта. Мис абы къегъэлъагъуэ абы и гур цӏыхубэм зэрыхуэгъэзауэ щытар. Атӏэ, апхуэдиз зэфӏэкӏ зыбгъэдэлъа цӏыхур ткӏийуэ щытауэ пӏэрэ? Абы дэлэжьахэм ягу къызэрагъэкӏыжымкӏэ, ткӏийт, ауэ гущӏэгъуншэтэкъым. Езым жиӏэр захуэу икӏи абы утекӏ мыхъуу къилъытэртэкъым, акъыл зэхэдзэм пщӏэ хуищӏырт. Валерий Мухамедович удэлэжьэну зы лъэныкъуэкӏи гугъуу, зы лъэныкъуэкӏи тыншу щыта. Щӏэтыншыр жыпӏэр зыхищӏыкӏт, къыгурыӏуэт. Уи ӏуэхур зыӏутыр къыгурыӏуэт, итӏанэ уэрар абыкӏэ ӏэщӏагъэлӏри, уэ жыпӏэм содаӏуэ жиӏэти яжриӏэт. Щӏэгугъурат, абы апхуэдизкӏэ и къэухьыр ин аби, ар арэзы пщӏыну икъукӏэ гугъут. ӏуэхум теухуауэ, уэри яхуэткӏийтэм, уэри пхуимыгъэгъунут. Мазэ къэсыхункӏэ зыхуишэст, зи лъэ вакъэ изылъхьэжэ правительствэм хэтри, администрацэм я унафэщӏхэри псори зыхуишэсти, хыщӏрэ плӏы, хыщӏрэ тхурэ поручениеу яритт абы. Абы етӏуанэ махуэм къэувт абы щыгъуэ управлением и унафэщӏу щытар Чичевэ Иринэ жери цӏыхубз хъарзынэ гуэр къэувти, абы зэрагъэзэщӏа щӏыкӏэр къипщытэжт. Ар зымыгъэзэщӏам сехъуапсэтэкъым. Ауэдэу ткӏийт абы жиӏар умыгъэзэщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Ауэ абы ещхьу нэгъуэщӏ зыгуэру нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщту щытмэ, псалъэм щхьэкӏэ а гъунэгъуу къыдэлажьэхэм е я бын къашам, е я бын яшам, е юбилей гуэр щыӏэм, зыгуэрым кӏуэти, Алыхь цӏыхум яхэбгъэсыну уасэ имыӏэу ауэдэу гуфӏэжу, хъуэхъу дахэ жиӏэу, игъэгушхуэу зэрыпщӏыкӏэ зыдэлажьэхэр кӏэ къитхъын жаӏэу ауэдэу къигъанэт. Валерий Мухамедович лэжьыгъэшхуэ куэд илэжьа, псом хуэмыдэу газым и республикэм зэбгрышыныр. Москва километрищэ щэныкъуэкӏэ укъыӏукӏыу щытмэ, газ здэщымыӏэ къуажэ куэд щыӏэ. Къэбэрдейм нэхъ жыжьэ дыдэ къуажэхэм Валерий Мухамедович газыр иша. Балъкъэрым адэ и кӏапэ дыдэм Приэльбрусье жыхуэтӏэм, Верхний Балкария жыхуэтӏэм газыр щыщӏигъэна. Дэ ди районым зы къуажэ, балъкъэр къуажэу дэсти, абы газ нашауэ щыщӏагъанэм щыгъуэ дэ псорикӏ мыдрей Лэсчэнкӏэ къыдэкӏуеину ди гугъа Валерий Мухамедович уазикым ису мэзымкӏэ ныщӏэкӏ гъуэгум накӏуэри, абы а балъкъэрхэм къыхужаӏамрэ ар зэралъагъуу къызэраӏэтамрэ зы гъащӏэ и уасэр. Итӏанэ Валерий Мухамедович пэжыр жиӏэн хуей, республикэм щыпщӏэ хъуну хузэфӏэкӏыр илэжьт, ауэ абы нэмыщӏкӏэ мы республикэм къаруушхуэ, заводитӏхэр псори военнэ жыхуаӏэм хуэдэу зауэ ӏуэхум пыщӏати, зэуэ ужьыхри я лэжьыгъэ къызэтеувыӏа. Заводышхуэ хуэдэу Полупроводниковых прибор жыхуэтӏэу, телемеханикэ жыхуэтӏэу, минитхути, миниблти, минипщӏти жыхуэтӏэу цӏыху щылажьэу щыта ар. Гидромет заводым хуэдэ ар. Ауэдэ заводышхуэ ар СКЭП жыхуэтӏэ ар къыщыувыӏэм, абы цӏыху къыщӏэкӏа къомым я псэукӏэ хъунумрэ я лэжьэкӏэ хъунумрэ хуабжьу абы щхьэкӏэ куэдым щӏэныкъуэкъуа, куэдыр къызэригъэпэщыну абыкӏэ республикэм Щыхузэфӏэмыкӏыну къыгурыӏуа иужькӏэ Москва зы махуэ къэмынэу зэрыдэлэжьэнрэ ӏэмал гуэрхэр къигъуэтурэ абы и лэжьэгъухэм, абы щыхэтхэм, абы къулыкъу гуэрхэр къыщиубыдурэ, абы Совет Федерацэ жиӏэми, Госсовет жиӏэми, езбы и псэлъэкӏэкӏэ, цӏыху бгъэдыхьэкӏэкӏэ, Москвам я тхьэмадэ Лужков хуэдэхэр, Питерым, Петербургым я нэхъыжь Яковлев хуэдэхэр, нэхъ лъэрызехьэу региону Ярославлым я Лисицын жари, мис ауэдэ Анатолий Иванович хуэдэ ар, Максютэ, Волгоградым дей зэгъусэ автобус дыгъэщӏ жиӏэу, мобыкӏэ мыр дыгъэщӏ жиӏэу, ахэр къришалӏэу, абыхэм ядэлажьэу, езбыи дэ республикэм ипшу, ерыскъыпхъэ нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Пшэ хъуну ар мис абыкӏэ щэ дыздэлажьэу ӏуэху куэд зытриухуа. Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏащи, зэманым декӏур лӏыфӏщ жыхуиӏэра. Ар декӏут зэманым. Мы Урысейм зи цӏэ фӏыкӏэ къраӏуэу, нэхъ лъэщу ябжу исхэр, Лужков, Яковлев, Шаймиев, ахэр зы къэмына и жыӏэфӏэгъуу, жиӏэр абыхэм я деж щыпхрыкӏыу, абыхэм я чэнджэщакӏуэу ауэдэу щыта. Сэ сощӏэж Совет Федерацэм председателым и къуэдзэу щылэжьа зэманым щыгъуэ Москва дыкӏуамэ, абдежым а жыхуэсӏахэр Лужков сымэ сыхьэтитӏкӏэ, сыхьэтищкӏэ щыщӏэс къэхъуу, лӏо жаӏэр, къэрал унафэ ящӏурат, къэралыр зэрыхъунур. Иджыпсту Кӏуэкӏуэм, мис а Лужков, мис а Шаймиев жыхуэтӏэхэм я фӏыгъэ дэ ди Урысейр федеративнэ къэралу къызэрынар. Абы щыгъуэ зыбгрилъэлъын зы щэ и уасэтэкъым, ауэдизкӏэ хуабжьурэ хамэ къэралхэм ябжь дыщӏэувати. Ауэ яхузэфӏэкӏа, ахэр абыхэм къагурыӏуа территориехэр, регионхэр, республикэхэр езыр-езыру зэгурыӏуэрэ зыхуейр центрым жрамыӏэфу щытмэ, зэрыкӏуэдыныр. Кӏуэкӏуэм жиӏэрат, дэ сыт дызэрыхъунур? Е дыщэ къыщӏэтхкъым, е нефть къыщӏэтхкъым, дэ дауэ дыпсэун? Дэ Урысейм дримыгъусэу зы щӏыпӏи дыкӏуэфынукъым икӏи зы щӏыпӏи дынэсыфынукъым, жиӏэт. Ар жиӏэ къудейтэкъым, ар зэрыпхигъэкӏыным иужь итт. ӏэмал зэриӏэкӏэ Урысейм и унафэщӏхэр фӏы къищӏт, и телъхьэ къищӏт. Мы Кавказым ис республикэм я унафэщӏхэм абы и зэманым и ныбжьэгъуу, и акъылэгъуу къыдекӏуэкӏар Магомед-Алиев Дагъыстэным исар, Осетием Дзасоховыр, модкӏэ Адыгейм Джаримовыр, мыдкӏэ Къэрэшей-Шэрчэсым Хубиевыр, ар зэныбжьэгъуу. Абыхэм ныбжькӏэ Магомед-Алий нэхъыжьти, езыхэр щызэхуэсыжам де Валерэ тхьэмадэу ягъэтӏыст. Хьэуэ, уэращ, уэ нэхъ пхузэфӏэкӏынур жаӏэу мис апхуэдэу. Итӏанэ ӏуэху ехьэжьа гуэр къыщыхъуам де чэнджэщэгъуу ягъуэтыр Валерэт. Къакӏуэти ечэнджэщырт, дауэ тщӏын, е Мэзкуу зэхуэсынт, абы езыхэр зэчэнджэщыжт. Дауэ тщӏымэ, дауэ хъуну мыуэдэ ӏуэхукӏэ, дауэ мы зэрыбгъэдэтлъхьэнур нэхъыжь къэрал зезыхьэм, жаӏэу мис ауэдэу абыхэм чэнджэщ ирахьэлӏэу, ауэдэу яхэта Валерий Мухамедович. Минитӏ гъэм зы гупышхуэ дыхъуу Америкэм дыкӏуауэ щыта. Абы ди кӏуэныгъэр зытеухуауэ щытар Рейганрэ Горбачеврэ зэгурыӏуэныгъэ зращӏэлӏат Урысейм исхэм щыщ Америкэм кӏуэу, Америкэр я нэкӏэ ялъагъуу. Дуней тетыкӏэмрэ дыдеймрэ зрагъэпщэну ара къыщӏэкӏынти, сэ абы си насыпым къихьри сыхэхуа. Дэ ди гъусэт иджырикӏ Геляхов Абдуллах Сагитович, Къуэдзокъуэ Мухьэмэд, Влагиров Заур. Пщыхьэщхьэм Вашингтон гостиницэм дыщӏэтӏысхьа иужькӏэ Абдуллах Сагитович нэхъыжьти сыкӏуа. Махуэ къэсыхукӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа щӏалэхэр Америкэм дыщызэхуэзэӏыми, зэгъусэу пщыхьэщхьашхэ дывгъэщӏ жысӏэри. Фынщ хъарзынэщ жиӏа. Си номерым къэзгъэзэжри тхылъ тхылъ кӏапэ дэлът. Шестая группэр мыхуэдэу сыхьэтиблым дей дызэхуос гостиницэ щӏыхьэпӏэми, иджы дызэрыцӏыхун хуей, иджы зэгъусэу пщыхьэщхьашхэ зыдэтщӏынур. Ауэдэ хабзэ щыхъуат абыи. Къэзгъэзэжри жесӏа мыращ ди унафэр жысӏэри. Дэ иджыри дызэхуэзэну успеть дыхъун кӏуэ фихэм я гъусэу жиӏэри, Цӏыхуибл дыхъуу докӏуэ. А гупым дыхэтт Пермский крайм щыщ Камчаткэ, Кузбасс, Россие псом къыхашауэ, хэчыхьауэ дыауэдэти. ӏэнэм дытӏысауэ дышхыу дыздэщысым, моуэ си сэмэгурабгъумкӏэ сыплъэри, Къэбэрдей-Балъкъэр псалъэмакъыр кърибзыхуну зэхэсхри, а нетӏэ зи гугъу сщӏа щӏалищыр тпэмыжыжьэу щӏэст абы. Нэхъыжьым жесӏа. Сэ хуит сыкъэпщӏарэ зы дакъикъэ зытхухкӏэ ди тэрмэшыр си гъусэу сыӏукӏамэ къэзгъэзэжынт зы ӏуэхугъуэ гуэр сыжьыхэуащи, сыблэкӏ хъунукъым жысӏэри. Къэзгъэзэжри, сытӏысыж хъуну пӏэрэ жысӏа. Адэкӏэ урысыбзэ къыхэзгъэхьэн, Мадинэ. А где твой гуп махуэ апщий, жиӏа нэхъыжьу щысым. А зэманым илъэс щэныкъуэрэ тхухэм ехьэехуэу къыщӏэкӏынт ари. Уей, мы ди лъэныкъуэмкӏэ щыӏа гуэру къыщӏэкӏын жысӏэри, си костюм сыпхэри гуп махуэ апщий жысӏа. Подайте ему бокал, жиӏащ. Къысхуашийри, тӏэкӏу хэзгъэщӏри щестыжым, мобыхэм зыри ящӏэтэкъым, загъэхъейтэкъыми, Налейте ему, иначе он до утра будет стоять, жиӏа. Сытӏысыжри, так вот, свой небольшой рассказ о Кабардино-Балкарии хочу закончить словами. Президент Кабардино-Балкарской республики Валерий Мухамедович Коков есть собиратель земли русской больше, чем кто-либо из Кремля. Это он посоветовал настойчиво Борису Николаевичу Ельцину, чтобы федеративные договора о разграничении предметов ведения между субъектами и федеральным центром заключили. Уей, фӏыуэ си си инагъым хэхъуауэ пӏэрэ жыпӏэну си гушхуэм. Вы знаете Валерия Мухамедовича Кокова, жиӏащ. Вы знаете Хьэутий Хазретовича Сахрогова? Уважаемый Тамада, как вы думаете, будучи депутатом парламента республики их, я имею право не знать? Так вот, я губернатор Ярославской области, вот моя визитка. Вы можете в любое время мне звонить, Руэши къызита. Тхьэмахуитӏым нэблагъэ дыдэкӏэ дыщыӏати, а гупым Сэ нэхъыжьу сахэтащ жыпӏэмэ, къуаншагъэ хъунукъым, ауэдизкӏэ ди пщӏэри ди мыхьэнэри къиӏэтат. Сэ куэдрэ срихьэлӏа Государственный Думэм парламентский слушание сыкӏуауэ Валерий Мухамедович и гугъу къысхуащӏу. Ауэ Америкэм сыщрихьэлӏар ӏейуэ сигу быдэу къинащ. Ди жагъуэ зэрыхъункӏэ, псэужатэмэ нобикӏ и къаруилъыгъуэу, чэнджэщкӏэ унафэщӏхэм зыхуагъазэу ди республикэр лей къытемыхьэу ипэкӏэ зышынухэм ящыщт. Сэ си фӏэщ мэхъу ди республикэм дунейм дытетыхункӏэ Валерий Мухамедович и цӏэр зэикӏ лъахъшэ мыхъуну, кӏуэ пэтми нэхъ лъагэ хъуну. Иныр укъикӏуэтыхункӏэ нэхъыфӏу болъагъу, жаӏэ урысым. Инщ Валерий Мухамедович къытхуигъэна лъэужьри, а иным и жьауэм дыщӏэту, абы и пщӏэр, и нэмысыр едмыгъэхуэхыу, абы и къытхуигъэна чэнджэщхэмрэ абы къытхуигъэна акъылыр, цӏыху хэтыкӏэмрэ ӏэкӏэ зыгъэбэгъуэн лъэпкъ Тхьэм дищӏ, езыбы ахърэт нэху Тхьэм кърит. Нобэ хуэпсэууэ и ӏыхьлы, и благъэ, мес и щхьэгъусэ Виолетта Тобиевнэ куэд дишэча, куэд дигъэщӏащи, шыпхъум хуэдэу къытщхьэщытащи, куэдрэ нобэ и щӏалэ утыкум къихьэжауэ тхуэунафэщӏым къыщхьэщытын Тхьэм ищӏ. Нобэ унафэщӏ хъуа щӏалэм Валерий Мухамедович и хьэлыр, и макъыр зэрыхэлъым хуэдэу, и хьэл-щэнри зыхилъхьэу лъэпкъым узыншэу тхуэлэжьэн, нэхъыбэж къехъулӏэн Тхьэм ищӏ. Апхуэдэу пщӏэ зиӏэ унафэщӏ дэ Алыхьым къыдитауэ диӏа зыкъом. Абыхэм я лэжьэкӏэ, я псэукӏэ, я дуней тетыкӏэ, стиль и методы жыхуэтӏэр ар джын хуей. Еджапӏэ нэхъыщхьэхэм спецкурс яӏэн хуейуэ сэ къызолъытэ ауэдэу. Мыбы нобэ игъуэтын хуей пщӏэр игъуэткъым. Си жагъуэ мэхъу псалъэм щхьэкӏэ. Ауэдэ цӏыху щыдиӏакӏэ зэ къэсӏэтати, мы дунейм цӏыхуу тетыр къызэжей къысщӏэнэкӏа. Шэшэн Республикэм я япэ президентым и уэрам диӏэ Налшык. Къэбэрдей-Балъкъэрым и япэ президентым и уэрам диӏэ. Гъуэзэджэ а? Мэкъумэш университетми нэгъуэщӏ зыгуэрхэми Кӏуэкӏуэм и цӏэр зэрехьэ, ауэ иджыри и цӏэ фӏэщын хуей. Щӏалэгъуалэр щӏэупщӏэн хуэдэу, сыт мыр зиӏысыр, мыр щхьэ мыбы и цӏэкӏэ фӏаща мобыи, модрейми, ещанэми, жаӏэу. Ар ӏэмал имыӏэу къыкъуэкӏын. Ар щӏыфӏащар мыуэдэ цӏыхущ, ар мыуэдэу щыта, абы мыбы нэмыщӏа мыуэдэу зауэ-банэм дыхэхуэнкӏэ хъунут дэ жыӏэу, Ауэдэу ар зыщӏ, ар къызыгурыӏуэ къыхэкӏынщи, а щӏалэгъуалэм яжриӏэн. Ауэдурэ абы зэрещхьыным щӏалэгъуалэ ар зэхэзыххэр иужь итын. Ахэра абы и цӏэ фӏэдвгъэщ щӏыжысӏэр. Кӏуэкӏуэ Валерэ и гъащӏэр шэч хэмылъу республикэм и тхыдэм и лъэхъэнэ псо мэхъу. Жыпӏэ хъунущ ар и зэманым и лӏыхъужьу щытауэ. Икӏи къэрал политикэ лэжьакӏуэ иным и гъащӏэм, и лэжьыгъэм, и зэфӏэкӏыу щытам щӏэныгъэлӏхэр иджыри мызэ-мытӏэу къытеувыӏэнущ. Си гугъэщ ди тхакӏуэхэми а лӏы ахъырзэманым теухуа я тхыгъэхэр дунейм къытехьэну. Унафэщӏ щыпкъэм, политик жыжьэрыплъэм, цӏыху акъылыфӏэм, ӏуэху зехьэкӏэу, дуней еплъыкӏэу иӏар щӏэблэм я щӏэин лъапӏэщ.